I naj se tekma začne in gremo naši! Pazi gor! Raspored! Maš! Derga levo! Diži van! Dobra je! Dobra je! Pred njega! Derga! Čutano! Bravo Nik, dan! Sad hvala! Špoki, ajde da te ne preleti prva žoga! Ajde, bravo, Nibi! Daj not, Špoki, daj se! Ova dogovor! Zava! Okej, dobro! Derga! Not! Daj! Maša, ali ti pote igrač, ajde! Bački! Dekle! Še! Bravo! Artur! Druga, Špoki! Ajde mal gor! Artur! Čaki pas, Kova, ne! Daj, van! Obraći! Druga! Ari, Pero! Kova, ma Pero, sve okej! Brava tu, Janik, bravo! Anka! Fermirno! Viši, Demšo! Daj, Demšo! Dalje! Vrati se, gledaj žogo! Tomo! Drži! Igrač u boksu! Sudija ne se pas! Dobro, postavi se, gledaj, ajde! Koncentracija! Nije da puška da radiš podajan!
Obrni! Javio! Ario, svi! Evo ga, Borka! Ajde, Mena! Šut! Ima se! Ari, kličko da ti da to žuto! Ari, više nema spara onda, mal više, no! Ova, mirno, dej. Ova levo! Dej žogo! Ajde, stop! Javi se! Dečo, tu malo pred njim, Dečo! Roka! Saša, mirno! Bravo! Igraj! Pero mašte ga, ja? Gula! Spoki, takoj centralno, no! Mirno! Ne, Leo, sporti! Dobro, postavi sad! Ja, Gula ti! Prije donke! Evo, ja! Pa Mirno! Mađo! Ajde, koncentracija, Deda! Padel je prvi zadetek za gostujočo ekipo, je gol dosegel številko 23 Sadutov Artur. Bravo, Tomo! Pađe! Pero! Sljedeći imaš Spoki, še malo sam odvidio na kulo. Rez, Marka, Mirno! Mirno, kova, Mirno, spusti! Ari, hitraj dol, Ari! Demšo! Spoki, zarotini, Tjano! Igra! Gula, zdrži duel, Gula! Tomo, Hrbe! Evo! Pero, bliže, od 22. Evo tu! Donke, rabote, donke, no! Donti, pa rabote da smisli odložiti ovo, no! Kova mal desno! Kar Miro, kar spusti, kova, 21, kova! Ajde! Tomo! Pas, Bađo, pas! Maka na komal, maka! Lok više ti! Miro! Zava, odlično Zava, prvi Demšo no! Nemaš kova, ne smemo vratiti. Ne smemo vratiti. Jan, razmišljaj kako se bocava. Pazi ako nada stvari. Bađo no! Donki gol!
Sanchez! Leo, Tomo! Leo, Forti! Ena! To, Borna! Donke! Malvern! Spara! Gibej! Lutar, pušta! Vrata, Tomo! Druga, Borna! Jači pas! Gula! Dobro! Maka! Ajde boljši centar! Ajde! Maka! Mirno! Ker na beka lahko, ker ima derbi, on ga ti malo više lahko. Šela, stani s njim. Samo pazi. Maka! Dobro, pusti. Puška tja, puška! Ne sme oboren! Ajde, gibanje se! Vidi gibanje! Dobro, okej. Zapitali obraćamo! Ne igraj do konca, Jana! Krikaj to Dobro, samo dalje! Igre! Ajde, Gula! Pridi, Maka! Derga! Bravo! Dok je sam, Maka! Odpri, Derga, odpri! En vezni, pride! Novoj! Evo je! Sve! Maka! Preko, no! Puška! Ti se moraš dvigat na zadnjega veznega, no! Špara se odproj, ti se dvigni, si ti sam! Ajde, zaleti! Tomo! Stani tu! Prvi rumeni karton na domačem srečanju je dosegel Šparovec Anže številka 3. Pazi druga! Fokus! Tomo, en zavana! Mirno, Boris! Počaki djeda, počaki! Ajde Jan, uzam se udari! Daj na svisto, uzami ono, daj! Maka! Ari, ostani s njim! Dok je ti lahko pa! Gula ti! Dok je ostani! Evo je! Go! Gula! Ari, skrije se klete rapom, no! Dobro, stani. Da preko drugega igrača obrnemo, kova! A lahko je nota pol špico! Pokri kraj noc! Kova greš ti, kova! Ja štoprem! Pas! Bravo, okej, Brani, Artur, Gula! Jan, smeden si u fazi branjenja, centralno, ko je pas ti igre, Druga žoga! Porovanje! Nik! Maka,
krv više! Ajde! Derga not, kje je žoga? Nik tu, Nik! Reti Ivan, Pero, pridi, načni vam! Artur! Zena! Pero, stavi! Evo! Ja! Pa ne, 3-2 vam zadi, moramo rešiti to. Ovo je banalno zajedno. Evo! Pusti štoper. Niko stani, Nik! Tamo ne idi! Obrat! Bravo, dalje! Višak, ej! Mađo! Ne! Ari! Če igraju, Ari! Šervan! Evo zadi! Džaj, daj! Ja! Leo! Ajde, Nekamo, ne ide! Javi se! Ja, Leo! Derga! Ari! Dva! Maka! Ti Džaj zna gor! Šemso! Džaj! Doke! Go! Doke, Ari više, Ari! Doki! Navad! Jarko! Mirno zava ti! Bravo! Go! Šekac, Doki! Žajo, moramo sprinta! Daj mi se! Ne, ti peti maka ostane! Gula, ajde, Gula! Zava, Leo, ten! Nik, stan! Bravo, Zava, čvrše, Zava! Moramo se upat stopat na žogama, daj! Moramo se upat stopat, ker je en vedno več u vezni liniji. Pero, pa pet više stopi više, ne rabaš tam boja žet. Ajde, Dongarska, Ti druga ostane, žoga! zato vidio Druga žoga! Nemčo, bliže! Ja, pres! Pazi, čest, nazaj! Bravo! Jan! Tebe rabaš nešto skoro, Nemčo! Naša! Ova desno! Leo, tumač! Stani god, stani! Nemco, badi! Zava! Rađo, praši! Tako ja, Pero, više, bravo! Nik, Gamsiću, Nik! Leo! Probaj drugo! Probaj! Ja!
Wait. Ja, bravo, evo, no! O, ja. To se jedna nema. Hvala! Bravo, mi! Bravo! Evo, Nik! Dobre, bravo, bravo! Postavi se, daj! Brže uzmi igrača, druga dva, hej! Blej žogo! Naravno, sve u redu, dajde, pozitivno, dej. Borna! Leo! Nosi van! Van! Ova žoga, Ari gol! Gremo, Dreži! Ajde, Artur, kola! Ja! Sidi! Artur, kola, ajde! Daj sam! Razdravam, no! Para, počasna žoga. Ajde, koncentracija! Daj žogu! Naredi iz noga. Leo, Tomo! Čini pa dijagonalo. Ja? Jer oni zdaj... Daj žogu! Morati nam zapreo to klubinu. Istano. Ajde, daj! Mal več željo, skoči še mal! Ajde gre! Borna! Dej gol! Gol! Maša, to je pas! Derga! Pero, dok je ne igre Pero, kaj na popasti? Ajde, Artur, kola! Derga, levo u skok! Daj žogu! Pero, van! Vas, samo linija! Odigni! Po liniji! Ej, odignamo, no! Ajde, jebava smrta! Stanemo, zajedno, Hasan, come on! Go, Bokso! Ajde, Marko, ajde! Ari, gor! Gor, više, Tomo! Više! Ostaň, Bačo! Deda, kontrola! Preleti, pridemo, Maša! Preleti, pridemo! Derga! Vice, kova! Bravo, Lino! Evo, sam! Gremo! Super žuga! Bravo, naša! Umirimo. Kreni odmah, au! Bej, Tomo, Borna! Bravo, bej! Pazi, Nik! Ari, ti malo zaostani, donke prideš. Naka u bok. Evo, go! Tomo, evo! Još, Leo, bej! Pas,
dobro, dalje. Ja. Pero je! Evo. Gledamo za čest. Bravo, Pero, super žuga, bravo, Pero! Ali levo! Ko gre pas, Gremo ga, Tomo, bliže! Bolj spuščamo, pogledamo drugo! Pas! Derga je! Obrni se, gledaj, ne nazaj! Uteki! Mehko, ajde no! Hej! Notar, Pero! Go! Šed! Drugo! Ova! Bliže! Mal, Jan! Sigurno, mirno, peče! Mirno, daj levo! Koliko kamaš ti to? Kova maš! Koliko bliži? Evo se bilo, evo, dojista! Ajde preko! Evo! Pazi, Tomo! Sad u primanju, Tomo u primanju! Mir, bliže, Borna! Ostalo! Bliže! Špara! Anže! Centar! Strijeno! Peć bliže, no! Ari! On ju vodi! Pa pet dio igrača, no! Drugi rumeni karton na današnjem srečanju, prejel ga je igralec številko 2, Čeferin Peter. Moraš zadržiti, da pridejo zraven, okej, ajde! A lahko malo linijo dvignete, ej! Pa bomo gol spustil, ko bo dolga! Skupi, Vađo, skupi! Borna! Ajmo, Nik, druga žoga, Nik, ajde! Okej, vrtja levo! Bliži mu, bliži, Devčo! Stani gol! Nik, stani! Ovo ti! Karol, Pero! Še, Vađo, sve se mora! Še! Obrni! Slabo puška, malo bliže, puška! Ja, na delu! Evo, bravo! Evo Tomo! Yeah!
Pero, to je moraš pred gor, pa si ga izigre. Obrnu si se o njega. Ti se o njega zaletiš i izbacila ga žoga. Nemoj da igraju. Bravo, Leo, bravo, bravo. Suci, gremo na vreme. Pa hitar, daj, gremo, ajde. Dalje, koncentracija, ajde, dječo. Šta pomer? Marka, pridi na Ajde, naša je druga žoga, javi se, varovanje! Javi se! Bravo, Pasa! Zadnjih 5 minut srečanja, prvega polčasa, potem je še sodnikov podaljšek, vas pa opozarjam, drage gledalke, dragi gledalci, da ostanete na tribunah, konec koncev, Enka Brugge ima za vas krasno presenečenje, potrebovali pa bomo 3 sodelujoče, gre pa za super nagrade in super igro. Skrivamo Sari! Dobro, dalje! Bravo, mi! Artur, bliži, ej! Leo! Bravo, Beda, bravo! Dobro, gledaj žogu, ajde, stop! Druga žoga, Zava, Demšo! Skoči! Demšo! Kaj daš? Odločno, Ajde, skok, Gula, Artur, dej! Notar, Bađo, idi, šak, iza! Idi! Bravo! Pazi drugo! Tomo, vrati, Tomo! Nero nazaj! Zava, Demšo! Ja u formaciju, dobro! Tomo, bliže not, Tomo! Obarni! Paraš! Artur! Ari gor, donke lotar! Ari gor! Pa ajde za 10 pasno, daj no! Dobro, umiri, Artur! Leo kog! Derga! Može! Leo! Prej, špice, prej, pol stiše, prej! Ja!
Derga gre, Derga, ajde Derga! Spara bliže, spara! Koja! Tomo, druga! Bliže! Pas! Takoj do otvora! Gledam, za ono! Spara glemo! Levo puška! Ali! Vidi, Zala! Bađo, deda, ti! Mirno, Mirno! Mir! Ervan! Ti, Tomo, ostani, Tomo, ti! Mirno, Darđić! Ostani Tomo, ti! Mirno, daj! Raspored, najdi! Vidi, go, Leo! Bravo! Ajde! Pa gdje počakiš sporo, no! Maka, mal notri zapriša, mal notri! Tako na pol do dva pokrije. Tomo unutra, Stani, Bađo! pritisne, Genčo! Šeni! Da! Niži, šej! Lagano, doli! Ari, zdravo si, Ari! Maka u neki prostor, pridi ispred. Sam! Pazi pregled, Maka. Nik, daj prije loptu, zvone, ja. Dakle, unutra stop, ne vrži nijedan. Vanja! Evo, Dele greš, ti malo mirno van, dok je ti na gol, tako ova na deveći stvar. Ova na zadnje vezda malo sam. Van! Tomo unutra! Još! Še! Erbet! Borna, Nik! Nota prema blizu. Jačo, bom! Skoči! Ajde, koncentracija, deda! Borna! Bravo! Leo, tu, Leo! Borna! Govori, Tomo! Vidi, gula, pas! Bravo! Vrati, Tomo, pusti ga sad, ajde! Jagula, pres! Jagula, šer! Bravo, Gula, bravo! Jak, bravo, deda! Sara, ne parčakuješ iz drugog plana, daj! Obi, daj umirimo se mam, daj! Ova, znači ti si tam bliže, pol špici, ona pa sta gora, lakona. Atu! Mirno! Druga, Nik, druga čoga! Nikola! Ja bi se Maka, vranje! više, Maka!
neka bre šutano! Vas! Borna! En čim je na bolsti, čekovao to. Treba osnovni raspored. Donke, bar levo pred zadnju liniju, Donke. Ja, bravo, mi! Bravo, Anže! Ostani z njim, Škoki! Ostani z njim! Idemo gor, ajde, druga žoga! Gle žogo! Izađi! I gle žogo! Der ga ti pošao! Ari dol! Lik, dost, lik! Para fokus! Banjo! Banjo! Budi zban! Banjo! Banjo! Bliže! Ervan! Ajde, Donke, ena igra, ajde! Obi! Trpel do konca, daj gremo van! Druga žoga naša, javi se! Javi se! Daj ruke pa ga poriš! Znači ovo! 6! Čisti žugač! Deda, nemoj igrati deda, ok. Nemojte nabijati filma na uzi. Maš kola! Pazi preko! Tako nije, evo, bazi. Hoću se digati. Ide, jedan, ide, evo, evo. Stop! 3-3! Ajde! Ih. Ajde, Dan, ajde! Boks igrača, Tomo iza. Para! Evo, a tu! Bravo! V tem trenutku je končan prvi polčas med domačim
Spremljamo drugi polčas druge slovenske nogometne lige med domačim Brinjem Grosuplje in Primorjem. Rezultat trenutno je 1:0 za gostujočo ekipo. Padel je drugi zadetek za gostujočo ekipo, torej rezultat je 2:0, gol pa je dosegel igralec številko 22 Leonardo. Svoja gula peli. Dobro, bani se, gledaj žogo. Mula, Artur. Ja, go. Ja te, bravo, evo, nima kap. Bravo. Može postavio! Bravo. Ti idem sa Artur, go. Pomagaj, Pačo! Evo, pa, sad. Go. Evo, ček.
Njih 7! Demšo! Ajde, koncentracija, dej! Kar pritan, daj, zriktan, ajde, peti se zriktan. Koncentracija igrača! Ajde, gremo, daj. Ni centar, samo njega, samo! Bravo! Dobro, gremo dalje, bravo Marka, ajde! Derga, lahko, derga! Še ti, kamo Marka odredi, Ari! Kova, gor! Herbert, ti, Herbert! Ari, jašaš! Bravo, Bađo! Siguran, daj! Ajde! Koja derga Glej žogo, glej žogo! Donke še iza, če treba, Donke! Druga deda! Tako, Demšo! Ajde, koncentracija, daj! Skoči! Mačka, Donke, mačka, okej, sve prvo. Na prste! Aj gremo, daj! Na prste! Dobra! Bravo, pazi! Tukaj velike moraš, Donke! Tretji rumeni karton za domače, igralec številko 10, Hlančnik Domanj. Araba šlet. Se kar sprehoce, 5 cm. Ajde, dej. Prišlo je do menjave na tekmi za domače. Igrišče je zapustil igralec številko 5 Šaini Zufer, oziroma vstopil je v igro Šaini Zufer, namesto njega je izstopil iz igre številko 14 Kovač Jan. V igro je vstopil igralec številko 20 Čorolič Sandi, iz igre je izstopil igralec številko 2 Čeferin Peter. Gula!
Gula, idi Gula, idi, še, go, še, Gula. Marka, ajde! Nik ti! Nicek! Mir, ajde pas, ajde, ira, Leo! Van, Leo! Staj! Ajde, druga žoga! Idi gleda, Okino! Leo! Ja, Zava, Mirno, Barni! Ja, Zava, še! Rod! Gulane! Evo! Bravo, Deda! Bravo, mir! Vezni! Koški! Ajde! Ajde, postavi se! Dok je loto stan! Idi po žogu, tri! Ari, desno, lokalka zlašno! Mađo van! I zdaj skači! Sad, ajde, naprej! Prva! Troka! Derga od Rubina, derga! Mađo! Bravo, Borna! Še! Ne spazi, Deso! Deda! Leo, kom back, Leo! Samo! Ari, sve okej, sam spravio još jedno, ajde, gremo, dobro, dej. Idi Zava! Čoro! Uteki! Ari! Pet, Marko, Ari! Marka, pride ti, grešno, dej, ajde, dej! Oki, ajde, spuštaj u skok, pustimo u liniju, dej! Tako ja, Zufi, prida! Mamo, tam špara, dovoljno nas je, dej! Šlavamo već u zadnji liniji. Moj, Demšo! Naredi prostor! Naredi prostor! Igraj, Bili, igraj! Čes! Evo je! Jaza! Opet, Čajo! Vidi no, Demso, kad se... Erga gor, na pol! Ari, Ivan, Ari! Još leđa! Herbert, ja, prav se kao, bravo! Idi sad!
linjo! Više nešto tako. Ja, Demče, već. Ja, bravo, bravo. Evo, Anton Ju. Evo, Mario! Evo, Leo, Bačo! Dok te ostane! U boksu, njih! Još! Ne, nešto još! Leo, come on, Leo! Ajde, skok, druga žoga naša je, Leo, Artur! Još! Deda, leđe, deda! Bačo, baš! Dobro, dobro, obavni se Artur! Kula, obavni, Artur! Come back! Ajde, Nuna, dek! Bori se! Napred! Stoj! Još! Halo! Igra Bačo! Sam, Bačo! Avangola! Mirno, ajde, priđemo tu igraš, njih! Enco! Da, evo je, Kula, čoči, ajde, bravo, šef, evo je, presvala, šef, nek, bravo, bravo, šef, presvala, šef, evo je, pas, igra, bravo, pas, šef, ajaj, ban, ja, Kula, šef, Demšo noć! Tomo! Slovan, ja! Usko! Zagi! Artur! Evo ga, brate, stiće! Bačo! Ajde! Bliže! Mirno! Ajde, daj! Ređe, pas! Druga! Bravo! Mirno, ređe! Nik! Ostani, Bađo! Dobro! Nik, not! Bađo, do 8. Arvajde, Nik! 2 na 2! Menjava! Idi, Gula! A vija 2-3 minute, puci čoži, ajde! Odmah gore! Prišlo je do menjave pri gostujoči ekipi. V igro vstopa igralec številko 8 Gulič Marko, iz igre izstopa igralec številko 9 Gulič Marko. Ja z njim! Žuna! Tomo! No, Demšo! Sjedak na Demšo!
hvala! Ajde Nuna! Ja, še! Ne hvala! Bravo! Bravo, mali! Evo njih, sam! Sam! Nuna! Pet upravo! Tomo! Unutra, Tomo! Dađo nos! Ne ispadi! Ja staj! Presva! Ne! Obarni se! Ajde Nuna, dek! Nemšo! Neć, igra! Znači, kad možemo kroz ovo samo špitati na pati s vas, svako beg, Daj, igre! Bravo! Ajde, Debi! Bravo, ajde, daj! Znači to! Nije pored ovoga, Debi! Puti! Zapredino! Ja! Nuna! Bravo, okej, bravo! Mora ispadati, no dej! To je bez veze, to je alibina! Ali ja bila košu. Ajde. Pogi, Mika, pojďte si hře. Še, Artur! Ajde. Čes, sigurno Pađo, čes! Sam! Niku, Tadino, Niku! Paruj, Nik! Tomo! Vrati! Dađo nos, Organiziraj se, mirno! Bravo! Demšo! Znamo igrača, daj! Zupiće igraju! Mire! Ajde, koncentracija, Bađo, Leo! Pas! Sam! Dino, tu gula, Deli! Gula! Česno staneš. Muna, daj! Pridi. A staj, ne pišu.
Dej, gremo, dej. Ajde, koncentracija, daj! Ari! Maka! Ostaje iz igre domaće. Dva sedam iz igre. Ej, ne pa uspiti što ono za moj. Nisu su stane pa unutar. Pa zamenite strani vidvano. Ne nazaj! Zufi, gdje odprita samata lako odigrata, no? Sam! Ja, Bravo! Depšo! Igra. Ako igrač, ne greš! Idi do ga, gol! Prebis levo centar! Hajde uzete! Prišlo je do menjave. Prišlo je do menjave pri domači ekipi. Malo više pa nas poki undano! Na igrišče je stopil igralec številko 6, Čoš Matej, igrišče je zapustil igralec številko 8, Mahić Al. V igro je vstopil igralec številko 13, Pucihar Anže, iz igre je izstopil igralec številko 7, Jelovic Arja. 7:23. Drži koncentracija, Zala, ajde! Lod, ja! Robi ispred njega, robi! Čuj mi neće sprijaj, no. Vađo ispred! Okej, ja tu sam. Gleda malo njegov! Bravo! Tu sam! Ajde! Igra! Skos, Lorna! Ajde! Ostaj! Gremo, ajmo, no! Deda, igra! Presla! I centra! Ajde! Daj, koncentracija, gledaj! Robi! Prišlo je do menjave tudi pri nasprotujoči ekipi. Iz igre je odšel igralec številko 23, Sagitov Artur. V igro je vstopil igralec številko 19, Bončina Toni Lun. Iz igre je izstopil igralec številko 7, Demirovič Elijan. V igro je vstopil igralec številko 6, Zanko Robin. Dobro, Deda, koncentracija, ajde! Deda, daj, igrača! Premakni! Čoro nazaj! Čutaj! Pravi, Robić!
Tiramo. Leđa, Boga! Naču Bogu! Leđa! Ej, koncentracija, Bađo! S tim sam bio, šefe! Gremo dalje! Kontrola, Derga! Ostan malo više! Stonke desno! Ven! Muška sorti! Zufi! Zadnji vezni! Špoki! Pa preuzam tam odgovornost! Bađo, ven! Hajde vi! Hajde, igraj! Bađo, daj! Bađo! Hajde! Čoro, bre, čoro! Ja, Bađo, ni centra! Hajde! Artur! Bravo, come on! Evo! Pomo! Igrače! Malo, mamo, daj! Hajde, Bađo, koncentracija, gledaj žoga, borna! Digni ga, hajde! Gledaj žogo! Ura, hajde! Derga! Napred! Pušta! Zuf! Ej, Derga! Oki! Kupi se čim sparamo i zglatnimo! Donke! Ti pa Zufi! En gor! Čoži! Kuci! Bal notar zdaj! Derga! Desno su najuku! Hajde! Robi desno! Še ena menjava pri domači ekipi. Igrišče je zapustil igralec številko 18 Džajić Milan, v igro je vstopil igralec številko 17 Ristić Alex. Pri gostujoči ekipi pa je rumeni karton prejel Zanko Robin, igralec številko 6. Pridamo visoko dijagonalan pas, se dek smo sami. Puška, še na centar rado ula. Robi druga, Lunisa! Derga, ti pridi, Kleo, Javi se! Čoro, više, špara, sam pridi, sam! Gremo, ajde! Tako, bravo! Sam! Naša, ajde! Naša je! Lun, Jaro! Še robi, še! Ja, zdaj! Zufi! Pomagi! Zufi! Podviga se gorno! Čoro, ne rabaš, ne 2 na 2 rešano! Već 6 na 0! Lun, čest! Pas! Bravo,
zdaj notri, rile, kar gonosa. Čuro, pa stopi pot! Daj Matej, daj Matej, daj! Van! Kaj bi rad? Zamudo si v startu. Viš malo napadu, ne zdiš to, kaj? Ti ostani z Urim, Derga, kontrolira diagonala s pas. Daj! Skupi se malo noge! Donke! Skupi se malo! Evo! Zdaj malo razmišljimo! Čuro, malo bliže spet, evo! Kaj služi? Daj napadi, to žuri! Pazi, Bađo, pazi, Bađo! Evo je! Šelovi, še! Robi! Bravo! Drugi rumeni karton, oziroma rumeni karton je dobil domači igralec številko 17, Ristić Aleks. Čaki! Gleda, bo! Dobro, Anže, dobro, ajde! Pridi, no! Ajde, zdaj! Še! Više zdaj! Komod! Bliže! No faul! Danša! Čuro, odbita! Čuži na drugo, no! Javno, bravo, še! Modre! Preko! Še! Brzi! Karbe! Sam žoga, sam! Robi!
Baš tu ti levo. Još! Leđa, Vik, leđa! Fal, Robi, fal! Ti, dajte, Hop! Još leđa! Ajde, koncentracija, gledaj! Daj si času! 2 sekunde se naberemo, daj! Pazi igrača, Dobro, zvita, Donke! Ej, Farm, ajde! Sva ima! Igrača, Nati, igrača! Van! Van! Pazi, Dura! Guraj! Čoži, ajde, veliki, daj! Ajde, Tarik, daj! Čaki da pridemo! Koncentracija, Zava! Hop! Šena, tu! Alivir, šita! Tarik, nazad. Hoće, dajte ćemo prava. Ja. Hoće ćemo pravo, daj Bojsi, daj! Donke, gor! Puti desno! Daj! Ajde! Skači, Bruno! Stop! Roke! Sam! Keep the ball! Java! Slik! Duna! Nice, Kostja! Nice! Ja, nice, čeko! Četvrta, ej! Bravo, Tarik, Sika sad, daj! Pet brava, Šen, 5-6 brava, daj! Daj, ajde! Matik, daj! Leo! Stij! Ja! Prođe, stakle!
nasprotujoči ekipi. V igro je vstopil igralec številka 18 Čandič Tarik, iz igre je izstopil igralec številka 11 Zavnik Matic. Zadrži podavca, daj! Spriti! Grača not, grača! Druga, leo! Grača not! Još malo! Nuna, ajde, Nuna. Trenu, bravo, malo, malo! Puci not, puci, ajde! Jatar, šetar! Šest, rile! Ovo Lirija, stvarno, tamo! Igra! Ranko, njih! Gle gor! Šest, puci, ajde, daj! Bravo! Bravo!